A ti si na mene kao ljut nešto. A što? Zato što te nisam zvao na rođendan. Pa brate, nisam te zvao ni za Novu godinu. I zbog toga si ljut. Dobro. I zato što te nisam zvao na slavu. Pa čekaj, ispada da te nikad u životu nisam zvao ni za šta, brate. Pa nemoj tako, brate, pa seti se malo, ajde, uključi mozak. Pa evo, prošle godine kad mi je stiglo 10 metara drva, koga sam znao da slaže sa mnom to? Pa tebe, brate. A kad smo trebali da štemujemo ona 2 kupatila, nisam zvao ovu ekipu s rođendana, brate, nego sam se tebe setio. Pa da, zato što si ti moj brat. A koga zovem svaki put kad mi trebaju pare? Pa tebe, brate. Pa tebe zovem. Kad se napijem u 3-4 ujutru pa nemam pare za taksi, ko me vozi kući? Uvek tebe zovem, brate, nikad nikog osim tebe. Za srce si me ujeo.